لدنا بك يا حبيب أنت للخلق يا طبيب اسمع لنا يا حبيبنا رب العالمين سبحان الله الملك الديان سبحان الله سديد الأركان سبحان الله من يذهب بالليل ويأتي بالنهار سبحان الله الحنان المنان سبحان الله مصدق في كل مكان اللهم صل على سيدنا محمد اللهم صل وسلم وبارك عليه النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين وبعد. Setuju yang majlis zikir wa ta'lim surah azim hafidhahumullahu ta'ala wa tulullahu umruhum wa wasi arzakahum fi tuli hayatihim amin. Setuju semulia sehadir maupun melalui semerangaki melalui RPU Belian Indah Pamekasan juga melalui live setuju nah. Muka-muka sareng Allah Subhanahu wa taala diparingna umur selancang kelaban kuat ibadah. Selamat dunia akhirat amin Allahumma. Ngereng solawat atau raki dajunan daripada kanjeng Nabi Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu barik alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu Syamsun anta badrun anta nurun fawqa nuri anta iksiru wali anta misbahus wa nafa'ana Allahu bihi bi'ulumihi fid dharain amin. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum mayyusahid ba'da kaunihi hayawan. Bismillahirrahmanirrahim. Wa minhum man yushahidu dzalika ba'da kaunihi hayawanan wa minhum man yushahiduhu ma'ahu wa minhum man yushahidu fihi wa huwa darfun muttasa'un. وهذا تقريب للإلهام وإلا فهذا أمر لا يدرك
illa bidzauqi wa ma kana dzalika takziru anhu ibaratu wa minhum berbanding setengah dari arbabus suhud, orang yang mempunyai pandangan mata hati. Setengah dari orang yang seningaleh ke makhluk Allah. Wa minhum sebagian berdeningaleh ingat sampai nama. Pada sesampainya pun jelas lagi pada seningaleh mun ngabes betok sifat kepangiran tak. Ngabes orang sifat kepangiran tak ada pada sifat nikah. Entar ke baru umpama tak subhanallah. Nggak tahu tu kena contoh mirau. Kelur gitu. Nikah bersifat dan nikah beni pangiran lakar kunjung ke nunggu sebab itu. Buk mirau tu kan. Mendesi. Baru seningalnya beni baru bersifat dan beni sendi baru. Tapi sifat Allah kata, Masya Allah, berdin Allah. Jadi sesuatu. Tingkat itu termasuk kelas baba juga. Kelas baba. Mau saya tak kelas baba, dan tak kira mikirin apa. Man dzakarallah bil ijtihadi faqad ghafala an ghairihi. Man dzakarallah bil ijtihadi. Orang yang kumpu azikir dekat Allah. Benijak kerja. Orang yang kumpu masuk kong dekat Allah selalu ingat dekat Allah. Ghafala an ghairihi. Lepas dari lain Allah, artinya tak kira mikiran lain Allah. Ini kan kelas-kelas Syatul Qadir, Sana Khalil, mungkin Khalil sengaja nikah, menang kedua. Ya pola bi Allah berbagi, ya lagi. Amin. Amin Allahumma. Amin. Tiba-tiba nikah itu pada sengaja ada emak. Wa minhum ban setengah dari apa manusia kehidupan keseringan di zaman zalika ya kadisa al-haq ba'da kaunihi sama arena ningali syai hayawanan adik hayawanan sifat besaria sifat manusia hayawanan atau sifat jasania panika benih langsung ningali Allah. Tapi ningan leperung nggak ada. Jokat jadi bagus. Hari yang mau tak kira oleh paparin dari Allah tak kira bagus. Tika aju dapat kada baru Allah. Itu bagus. Memang tak ingat sekali. Jadi pada sambian nyapu gedang, nyapu jagung, nyapu padi. Pas bagus, maka sambian nikah tergantung kelasan. Mun kelas sesemaban dan muja alhamdulillah. Sebab bija isa ida bukti koi. Sebab ida bukti koi saja padi bi Allah ibu bagus. Nikah kelas pertama. Jadi sehingga ida bukti koi. Iya Bapak Serat Allah tak kira bagus. Nikah kelas pertama. Sekelas sekian boleh. Pun baba jadi pun maksudnya. Sekian boleh bukan modal. Allah kasihkan bagus. Sebab pelantaran dicabut. Jadi Allah saya sebutkan dia baru pelantaran. Tapi pun pada bagus ini nyebut kada tak nyebut kada itu pun tak ingat sekali. Masuk kelas bagus. Wa minhum setengah dari arbabus syuhud majusyajiduhu ma'ahu panika man orang seringan di Yaman de al-haq ma'ahu satana syait majusyajiduhu panika orang seringan de al-haq ya pasal orang seringan di Yaman de al-haq ma'ahu satana syait. Pada orang ini kan ingat asal Allah
Artinya lakan ningali manusia dari setong bareng kak itu karena ia paling kekuatan iman sareng Allah sehingga nikah nampak benih bareng tapi cahaya nur ilahi sebenarnya ini ikadu atau ibadah atau manusia. Makanya tentulah pernah sareng setong orang pimpin kak itu bulan dikaca setong orang nyaman ke nur saman. Kenur Saman kak itu juga ada guru dari Haji Muhammad Sohinor. Tapi sepo Kenur Saman. Kenur Saman kak itu seta asarin, maksudnya tak asarin merepu. Sarinnya kadang kengkun tertuju tujuh. Kak itu lebih 10 tahun. Tak pernah merebuan. Benih tak merebuan, bu merebuan tak apa dong dengan kita asarin. Sarin dan ini betul abirin tuh. Idan, la ilaha illallah, la ilaha illallah. Jika tertib, cukup kan. Paling urgent tak kira itu boleh, setelah tertib. Mengudukan sampean kan banyak gitu. Tertib seperti ini. Allah, ya tak apa-apa. Kita gimana punya itu istirahat kan ibadah ke pangeran. Iya macam, kan jawaban. Ya tak apa-apa, cuma tak jawab sekali. Jawab. Kenur Saman kak itu menabi abili ini kasar terkulit setuju anggota aku ini akulit ini kemudian abil kulit wah ini pokok sebutan akulit buatan ini akulit yang kita ada macam akulit menabi ada dan kulit akan senang menabi asal Kenur Saman kasta kak itu senang menikah ibu sekut berkulit jadi tak usah biaya kan katanya cekek naruh aku kakak mah kak Sunan Ampel mangkap coba Sunan Ampel jika dikata anda memiliki nasi pokok memiliki teh segelas kuring gedang setup cukup buat pada wajib padahal di sini tidak mah Eke betul gula dengan kamu ngerti kan Kenur Saman itu kiai dari Kalisa dan gula pernah ada dan udah semakin tak ada nasi itu pun parah 30 tahun ya cukup ya udah kulit cukup ate segelas kuning gedeng atau Hongkong TOT menjadikan setung paling kerja tidak ada tangan dan kulit cari berkah nanti anggap berjengkala usaha setiap perkataan harus ada buktinya dan kulit enggak bekas tu pun boleh sebut ungguan cukup pergi gedang teh segelas ini tu kelaku dah boleh saya boleh yakin buat tahun ini ada orang tanah tahun ini pun tentu kelaku aku boleh makhluk tu makhluk ni kan nyaman deh jangan tu kemudian biagus dia tak ada kopi je Allahumma sholli ala Muhammad Allahumma sholli ala Muhammad dia senang dia udah dikira tinggal dia kat itu tengku dia yakin andi kejunian setong bentuk kat itu bentuk acilin dan berkulit depak keruman orang ingat dan oroman orang kat itu berdepungkan ke itu berdepungkan ke itu langsung ada berdejin ke ketengku dan gula mungkin aja dasar berbeda bisa kita berdejin aja gula Gula paham okay? Jadi bukti lebih hebat. Oh ada. Mungkin jin yang macam jin bila tak ningan dia bisa boleh kalahkan ya. Pakai Nur Saman ni kacau betul. Tuan rumah sama kian andi ajam telur ansi dua atau telur ekor. Setung na ampun atau telur lima, setung na betok. Mentara je tanya. Langsung udah dapat ke rumah mereka itu sambil andi ajam telur an. Oh iki mau ni kah? Ada dan kuda, kok saya hebat dia menang dia. Senebab Kenur Saman, dia sebenang kuda. Betul gitu. Mau nih raengki. Setungnya telur lima. Setungnya betok. Makin cuma gelunya, cuma ongkuan nih kan. Setungnya telur lima, setungnya telur betok. Hari atas kertas jagung modi dan kuda. Pas bapak atas kita nol andi. Jadi apa itu buat mah hebat kita tak tahu sih dan Kenur Saman gitu.
Jadi dia orang banyak kekulit saya enak. Kenapa kurasis? Dia temu aja telur lemak. Padahal saya lupa kinur sama. Akan nyaman ngapain? Mantan lah kau bisyarif syarifun. Orang ini kan mun aku mantong ben orang murja norok mun. Ya. Maka apa yang ben murja norok murja. Tak kau dia yang ben murja. Amin. Norok mun. Tak kau jangan pada norok kayaknya norok ustaz paling apa? Saya tak dia pun akan tak. Allahumma salli ala Muhammad. Allahumma salli wa barik alaihi. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Sallallahu ala Muhammad. Sallallahu alaihi wasallam. Jadi kuda ingatkan urusan kita banyak gagal-gagal. Kita itu tak pernah saya. Karena kita selalu bersetong kepada kita. Kita yang mau aja asal pun kita tok ngeratok. Ya mungkin buruk kita. Mandakallah bil ijtihadi faqad ghafala an ghairihi. Orang-orang seongkong azikir dari Allah beri mainan akan lupa dari Allah. Kita ada lupa. Kuna telepon pun mahal tak telepon boleh kerja. Tapi tak bisa gaya terjil. Orang yang mungkin itu dia mengakan tapi bisa tahu dia pun nyari gua dia kenyataan. Bahkan mau perkara halal orang wali ini kepada banyak juga. Jadi riwayat lagi Imam Syafi'i radhiyallahu anhu. Setong betul itu entar kata Imam Hambali. Imam Hambali kan itu mau mereka. Dia pak ke stop tempat. Dia ada pak kata Imam Hambali. Ini satu itu. Imam Syafi'i ini kan luar biasa. Biasa di ring ketemu ikut hidup. Empok gemet. Dia putra Abdullah bin Ahmad bin Hambal. Putra Imam Hambali ini kira-kira alim dia mau dia mensolongkan dia karena apa itu. Saat tinggal Imam Syafi'i asal ini kamar tak keluar sekali. Ada jona ada jona posat. Ada Abdullah putra Imam Hambali Syed Abdullah putra Imam Hambali kira-kira oh Jepak kita keliru dan mun bahasa topak. Apa kita keliru aku lupa dengan kalian. Padahal Imam Hambali ini kapan malam matur ya Allah kelaban bawakan Imam Syafi'i. Muka-muka aktif keluarga yang berselamat dunia akhirat Al-Fatihah. Kan itu lebih satu kali baca sendiri. Kelaban bawakan Imam Syafi'i Al-Fatihah. Yaranul Abdali kelaban bawakan Imam Syafi'i Al-Fatihah sampai ulang Abdali. Satu kali. Paling sekali. Sampai ada Fatihah kurun bermalam cerah. Sekalian mon ingat berbantai ingat jadi sekali. Dan guru kali itu guru paling sekali bermalam Pak Los tu. Uzanilah Haji Muhammad Sohnor. Muka-muka kelaban barokah, kelaban ilmu barokah nasi paringa ki Allah ada kasih Muhammad Sohnor. Muka akhirnya dia terpilih sekeluarga Al-Fatihah. Sekali itu boleh. Ulang-ulang nih kan bentukan. Muka-muka kerabat ilmu barokah saya paling kita di wafa Tamporjo. Muka-muka akhirnya juga tidak sekolah Al-Fatihah. Setong dulu Pak Proto. Mun nyoba kayak mun kun nyoba paling zaman lepas hambu ya kun. Malambu apa payah. Ya kun Pak nyoba pada rengas saya kan mun Pak nyoba kira nyaman ya banyak abis kita tak nyaman siapa lah. Sedangkan dikir tak ada dikir nyaman. Copung bah bener kok seneng udah dikir nyaman caat. Jawabnya juga sekali pun kita pakai lihat. Iya. Tahu saya sampian nih ketika sekadang ilmu iman kayak itu kadang tambah kadang kurang. Lewat tu orang kata gula gelisem corak tu lima hari dikir. Mun berpada tambah seneng corak cermat pun dari dikir sekejap sini. Mungkin ingat pada kebekan orang tidak sampai harga apa nih cermat seneng bersenang nih bukan apa ada.
Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa barik alaihi. Dan orang-orang yang bisa ningali cahaya Allah kat dinto. Orang yang bisa ningali cahaya Allah di dalam setong tempat nikah orang-orang siapun makrifat dekat Allah. Orang yang dipangkat makrifat dekat. Dan orang kat dinto tak bekal makrifat dekat Allah selama inya tina kat dinto ki aise perkara selain Allah. Syabdul Qadir Adabu in aradta an ta'rifa Allah azza wa jalla faskit qadral khalqi min qalbika. Jawaban Syabdul Qadir. In aradta an ta'rifa Allah mun sampeyan nikah akarep tero makrifat ka Allah. Sampeyan tero ning ka Allah azza wa jalla tero ning sampeyan di ajunan ipun Allah faskit qadral khalqi. Faskit maka mekeker sambian qadrul khalqi dak kekobasana makhluk min qalbika dari aten sambian. Nika dia berjatuh Pak. Antena apa? Enya te kula buat panjenengan nika kudu lepas perkara selain Allah. Pas tak oleh cinta agatunya, kita oleh cinta agatunya. Pas tak oleh itu anu pun cinta ke Allah ke, pas tak oleh dia kata beri tak ada katunya. Saya tak oleh cinta katunya. Tapi itunya kau tu ada. Jabal Abdul Qadir ada berubah juga. Waihaka, celaka baik. Waihaka, ad-dunya fil yadi yajuzu. Dunya jadi pun berdiri tanah oleh. Ad-dunya fil yadi yajuzu. Muntunya di berdiri tanah oleh. Artinya buat soki yang di besar tonan. Benikun sejuta juga atonan beserah atonan oleh jago Syabdul Qadir. Ad-dunya fil yadi yajuzu oleh posa beser sampai posa saroma oleh andi motor 200 oleh andi kapal andi emas oleh wa fil jaybi yajuzu juga dunia ni kisah IKP, kisah dompet, kisah tas oleh dompet nomor satu dari besar itu kerajaan oleh atas satu berdua dari besar oleh di muka-muka sambian pada besar berdua lagi dari besar berlaku kami jangan lugi kerenceng butuh berdua kan jadi kerencengan dia berdua kapeng tak apa jadi kerencengan dia tak butuh dia jadi atosan doang. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma salli wa barik alaihi. Idikharul sababa biniyati salihah. Dunia jadi etompo ibu banyak kena berniat bagus tak masalah. Saya tak oleh dia pun andi itu yang mainan kok setiap dia tunya malah bisa gaya orang malah seneng bertodok kan kok pas toro tan perintah dekat itu saya tak ingin sekali itu selama tunya ini ada tidak kelakuan bagus maka andi itunya juga tiba-tiba makanya tak ingin orang kadin to pada sumur dan kok pesetong ke pangeran engkau ngabdi ke Allah, engkau ibadah ke Allah, kau tak kira-kira dunia kau tak ada, kau tak kenging, tak kenging, malah dosa kan, dosa. Karena anak berbinin sambian wajib dibelanja, benikun anak bini dan sambian wajib ada Bukan benang kiai, benang pun abang kenyang, mulai kapati ya deker wajib. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa sallim wa barik alaihi. Sita oleh nikah mun ate nesenya dan macam Syabdul Qadir imma fil qalbi fala yajusu keng mun dunya sabar ka ate taul boleh imma fil qalbi la yajusu mun sabar ka ate saya tahu le mangkana gula balon mainga sambian beni taule soki beni taule soki kengi pas soki punya mobil PC kengi tapi kengi dunya PC jauh sampai pasok aki deka ate tapi ate kadito ese Allah subhanahu wa ta'ala
Marah, saya punya ni kayaknya saya sepuh. Iya mun pas saya kaki laku apa kau ni? Ni kasi punya, mau ni kerja kulingan ni dia. Pengalaman pribadi, manusia sekali tetap bisa nerangaki, mun tahun ni pengalaman TV. Ada cerita lagi, cerita tiga itu kan punya. Orangnya bisa beto, bodi sampai otang sak embu, bodi sampai teluk, berdiri nanti otang 13. Minta barokah. Dan gula pada tamu ini beri kain to dari pasong-songan nanti otang peto lekor nya habis kakak dinto, coba kakak dinto, bingung, fosa, apa baca kabingung. Abdi dia otang dia betul. Abdi nyon amalan saya bisa majerota. Kulungon, andi ko amalan saya bisa majerota. Karena orang si majerota pertama nanti kau berikut dari saya ikut tenang bila tenang gepang jadi besi. Karena ini tenang kada ada gepang pas nyari besi. Amalan pun apa ya? Gimana beri Arya kami ini keluarga telepon apa ya asiol, cara yol siolan, jadi yol siolan, mana yol siolan cara preman dulu, mana ada sampai ke mana tahu lembu yol siolan, tidak dorong takut, yol siolan sampai ke mana nih, sampai ternyata ini kelinga guru ke kuliah depot, ya, orang stres tertang ya, apa masa stres, yol siolan tangguh siapa lebih, apa cuma ini stres lebih. Pun apa? Jadi negara amalan diri kau. Berdoa khusus kutu asiol jadi. Padahal ada doa yang suruh asiol mereka. Karena menurut yang sosial jotang, paten oleh, suruh dikir tak kira khusus saya rapi. Mensuruh yol siolan bisa guna dengan siol masanya tidak bisa. Jaring gila bisa. Boleh guna dengan sosial lagi. Orang gila bisa. Empat yol siolan. Lekan na mo lolo yol siolan kadin to ngarapo. Ngarapo di orang ini nyekup soki ko nyekup tenang pas pudo kanjan na tak oning ka dito jora jota. Langsung kita, waalaikumsalam. Udah nabi. Anu kula di kese di kasar serikat terus kula habis di sedata. Ada nama sampai ada kuli. Oh iki empot. Akhirnya orang kali itu beri PC soal bisnis ke Jakarta. Di Jakarta lagi. Di Jakarta. Alhamdulillah kira-kira siol itu lancar mati. Kan saya siol dan saya banyak. Ibarat kita tak kira betul taruh nomor apa. Allahumma sholli ala Muhammad. Allahumma sholli wa barik alaihi. Ikut jadi mau pasrah ke pengiran apa ya? Kula beri adi tamu. Nika tamu lambo buat sekitar tahun 2015 lambo ini kan nangis ya kan nangis saja ya Allah mencatatkannya di kau ini leser kang bentuk kayak itu karena kayak itu raja otang para sakit tak mulai kan itu nangis berat begitu selalu nangis malu susah sih nangis dan kenapa lah aku aja nangis apa kok bertuhan disuruh tahu bertuhan dan keluar ke dalam musola itu berdoa. Padahal aku berkopi ke dapur aku TV dan tahun 2015. Akhirnya oleh sana Pak Hari, nikah pas berdebat tu kajian kuliah di termimpi orang kaya itu epokor mangkap dekat Surabaya. Kenapa terminal bisnya banyak? Bungurasi. Sehingga terpaksa ini kan berkes. Salah mesin ekonomi, kita tak jebulnya. Akhirnya di pasir nyata, dan kebetulan langsung makan ke bungurasi. Pak bungurasi telepon gitu. Telepon apa gitu ya? Yol siol dan beli musola. Anu, tok betul anu musola. Tok betul anu musola bungurasi. Gara-gara tok betul anu kepengen tanya oleh. Apa sama dia? Pun tak apa. Mak jora nang tenang tok bertuan boleh ke iluan. Oh gimana be? Kalau ada jenis kau sampai nol boleh ke Kalimantan. Pasti jadi orang ke Kalimantan. Betul mendikit tu ke Kalimantan sampai bisa ngaji dan kau ini. Kita kan terlalu alim ya. Berikunan bisa baca kitab ya.
alumni anu payah lah telu kudu. Akhirnya masih ibu ke Kalimantan. Dopak ke Kalimantan, masih di masjid nih, so nuki masjid itu manpun kan. Masjid tadaan, akhirnya wa anak teh masjid, abu disian masjid tak aku ini pun kau boleh berguna pakun serotok bertuan nih masjid. Mau tak tegel terkaca, tak lembu tak bertuan aja. Dopak tu, ngera orang ni kebanyakan ni serulan tak bertuannya kebanyakan. Ini kebenaran ngera. Apa dah orang datang ke masjid, kenapa sambian cek saja jorok boleh. Tak boleh ya, orang itu di bawah sih. Akhirnya norok orang kadita. Karena bertakdir Allah, karena orang tok bertuan, hanya kan bawah seluruhnya sampai makin titik bawah seluruh, ketua bawah seluruh Kalimantan Timur. Baru kan bertok. Ia pun sambian tok bertuan tak nama. Aku bertok besar. Bertoan bersama. Itu apa? Yang boleh tak jasa berbentor dia. Jadi bang oleh pengajian mana pakai berbentor je tak jasa ya. Tak jasa. Mereka susah berbentor mana je tak susah dikir baik apa. Mungkin saya selesai kerja aku dari 2 malam urusan tak susah urusan sipil ni kan. Kita coba dikir baik Allah. Lebar ini kan habis kali, temannya before turun dan opo, hari barukan betul jago. Sedangkan ku lebar tu hari ber itu saya lebih Allahumma shalli ala Muhammad. Insyaallah masa tadi kena uning ni kan. Orang pekan berkum teman kas. Makin beri kalimat. Isroto betul. Maka mau dipakai guru kebayaki. Jadi kadang tak yakin itu tak kuat. Kiai makon dia, je mon kiai, mon punyoro, dah cuma saya tak bisa gini. Dan gula nikah sebelum bubar di men enyas tadi sering kiai, bulan ni kita tu. Pas kiai ada sis, ben masaki, ini masaki lagi, masaki ni kesekimpa. Artinya serba bisa saja. Nika tak seru kabirin sering kiai masakit, tapi kuli yakin napa muda bun kiai nika bekal etrema ber Allah dan bekal mustajab ben kuli kabirin sampai makin nih masakit. Kita bosan tak tahu kalau betul. Ya kiai itu mah periego apa masakit. Nika kan yakin kaku. Nika setiap pas itu buat kisaran para guru, para ulama tak menagi keyakinan yakin karena tanpa keyakinan tak mati apa tak jangan mikir orang ni tak kalau sana agin orang tak orang jangan mikir ya taruh yang jadi modal yang soki kan ni kau nanti kau aku beriman jangan orang nyala akikat di tebrarabu tak perlu alim. Lagi orang nyala ki orang tak perlu alim, tak perlu pintar. Pokok tak cocok kayak berat bisa pun nyala ki. Kan jadi kan? Bodoh kiai alim pintar macam kita tak cocok kayak berat sambian. Sambian bisa apa? Tak cocok kau itu. Padahal pintaran sih tak cocok pun saya. Jadi orang nyalaki, orang tak perlu alim, tak perlu pintar, si penting tak cocok, lah nyalaki. Mungkin sampai semakin ini kan punya orang nyalaki, kiai ulama, pakai tak cocok aku, jadi urusan cocok tak cocok ke abang, nah apa sih cocok? Urusan cocok tak cocok ni, keberapa? Beni urusan kiai bermula, laki berbini kadang tak cocok, yang cocok, mana tu yang tak cocok ni kamu? Kuda Allah tak cocok. Cuma mentang tak cocok kan dia tak tahu. Pas apa dia cocok kamu tak cocok lesok. Lapar puasa lagi. Cocok tak cocok. Tinggi cocok. Solat tak cocok kamu. Berjendeng tendung abu laku tendung jaga berjendeng. Keng cocok kaki pola na perintah dari ajunan epon. Sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam
sallallahu alaihi wasallam. Anta samsun anta badrun anta nurun fawqa nurin anta ikashiru anta mislah ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam sallallahu ala Muhammad sallallahu alaihi wasallam. Jadi boleh Dr. Munasy Abdul Qadir Jailani tunyah jelia tak apa dengan tanang emosa itu tak masalah kantong kapeng dan yang Jember ni ke kapeng berjumpa kantong mau Jember kantong betul-betul aja. Jadi kapeng emosa itu dompet atas FSC tak masalah. Jangan Abdul Qadir mungkin letak dompet gue atas